Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Jan hi kiboina ho chu ihet diu ahin, mi tampin jan hi a chu video khat ahung ki upload in ahile comment a chu adang um talouvin Israel boina chungchang thu nin hilchetpeh in ti ahi. Nasatah a comment kibol jouse chu ivet na hile chun Israel, Israel ngen a hung kimu phat na chu tuni a hi eiho lang boina hi chomkhat ga dalhau tin, Israel lang jong neocha ga focus ute ti hi ahin. Hijeh a chu Israel gam boina hi tuni a hi hin sei u hitin. Israel history achom thei lam pen in jong neocha hin sei u hitin. Hiche Israel le Palestine ho hi akiboina hi kum ijat ham khat sung hi aphat chenga, Hamas ho hin attack ahin bol uvin, Gaza a kona Israel gamsunga missile ahung kikap in, Israel Iron Dome in hita chu protect ana bol in hiti khat titi kija jing ahi. Hiche hi angaina tobanga kikoi ahin, ahinla tuchung thilsoh hi ivet na hile chun final ding dan a hi mu ahitan, ajeh chu tuchunga hi Israel PM pan jong hita chu war hoitah a phondohna ahin nei a. Tuchunga hiche Hamas ho natoh hi kimoh vet talou ding ahi ti chan geiya jong hi thulhuhna anei ti ho jong chu mu ahin. Chule hiche Gaza Strip a kona jong hi rocket 5000 val lang hi ahin kaplut nauve. Israel gamsunga rocket 5000 ahin kaplut nauve ti ahin. Amasa laiya chu ana kap ji ho chu ahile 100, 200 ti ho pou hi ana kap jiu ahin. Ahinla tuchunga hi iga vet na hile chun 5000 kiti chu maimai hitalou ahi. Ahinla hiche 5000 ahin kaplutna chung uva hi Israel ho hi technology langa advance khat ahi jeh uva chu Iron Dome jong hin ijat ham khat chu protect ana bol nai. Ahinla tuchunga hiche Israel ho technology jong hi a fail leuve ti chan geiya hi mu ahin, ajeh chu 5000 lang ahin kaplut nauva hi Iron Dome hi ihet them diuva chu, video Israel chungchang ana seina ho ana ve ji ho chun ihet diu ahin. Iron Dome hi ho hin, hita hi Hamas hon missile ahin kap teng le hin, hoiche missile hin ijat asuhset ding ham ti jong hi hetna anei hin Iron Dome hin. Hijeh a chu hiche missile ahin kap pen hi mun ong laiya chulha ding ahi ti ahile chun Iron Dome hin anahsah lou ahin, ahinla missile hung leng pen hi hiche hin thil ijat ham khat asuse thei, mi ijat ham khat athat thei ti ahi ahile chun Iron Dome hin hiche chu chunglanga kona hi ana kap poh ji ahi, hita chu achuhlhah masanga asuhset ji ahin. Hiche tobanga chu Iron Dome hin na atoh ahin, hijongle tua hi 5000 lang ahin kap phat uva hi tamval behseh jeng ahitan, Iron Dome hin hita chu confuse a, hoiche pen hi suhset ding, hoiche pen suhset lou ding hitam ti ho hi boi leu ahitai ti ho jong hi mu ahi. News jat chom chom ho chu ga ve leu chun tuchunga hi Gaza Strip a kona Hamas militant ho ti chu Hamas thingnoi ho hin operation ala, hiche Al-Aqsa ti ahin, Al-Aqsa Storm hi ana pan uve ti ahin, ahile hiche Al-Aqsa Storm ti a hi ipi bola Hamas ho hin ana minvo ham ti ho jong hi neocha ihet theina diuvin hiche chungchang ho jong hi hin sei u hitin. Hiche bana jong hi 5000 lang rocket ahin kaplut nau Israel gamsung hi ga ve leu chun Israel gam mong mong apumpi a square kilometer ho hi hoitah a study ana bol ho chun ihet diu ahin, Manipur gamsung sanga jong hi neo jo ahi ti hi het soh kei u ahin. Hita chu Manipur gamsung sanga jong neo jo a rocket, hichea bomb len tahtah rocket ho 5000 kikaplut kiti chu maimai hitalou ahi. Eiho gamsung, Manipur gamsunga vang hi hung kikaplut henlang hile mi 100 ham 200 ham bep hi ihin doh a le kihing doh mai thei ahi, adang cheng vang chu kichai jeng mai thei ahi. Ahinla amaho technology hoi jeh a chu hiche 5000 lah a hi ijat ham khat hi mun ong laiya chu in khenkhat chu Iron Dome in asuhset jeh a chu mi tampi hi safe ahi ti hi mu ahin, hiche keu chu hilouvin Israel ho hin ama ama insunga jong hi kivenbitna ding bunker type deu ho, itiham khat na gal ahung boi ahile panlahna ding ti ho jong hi anei soh kei u ahi jeh a chu, khuti tah a amaho gamsunga hi effect lou ahi ti jong hi mu ahin, hijongle mi 300 lang vang hi tujan gei a hi athi tai ti ho jong hi mu ahi. Hiche na chunga hi gave kit leu hen Iran ho min jong hi ahung doh kit in, hetthem diuva chu hiche Israel ho hi Judaism ho ahiuvin, aban le hiche Gaza, Palestine ho ahi, ahile chun Muslim ho ahi, Muslim thingnoi ho natohna ahin, hijeh a chu tu chunga hi hichea rocket 5000 lang ahin kaplutna hi Iran in supply ahin bol ahi ti ho jong hi mu ahin, hiche ho jong chu in jou tengle hin sei u hitin, hichea tu chunga Hamas hon operation ahin bol lona pen u, Al-Aqsa Storm tia ahin minvona ho jong hi Pathen ahouna ho hi mun khat na umkhom jeh a jong hi masanga patna hiche lai muna jong hi ana kiboi jing ahin, hichea jong hi gave leu hen Iran hon jong support abol uvin, amaho support na jal a hiche chan gei hi boi ahi ti ahin, hiche ho i vet na ahile chun alangkhat na hi, geographically a hi i vet na ahile chun ichan ham khat politics ho jong hi jao hi kit chu Israel le Saudi Arabia hoitah a ahung kikhut jop ding jong hi tua Hamas ho hin adeilou ahi ti ho jong hi mu ahin, ajeh chu tu le tua hi Israel ahin, India ahin, ahilouleh US ahin, hiche ho jong hin ichan ham khat na hi project anei uva, hita chu India le European kijopmatna jong hi hoitah a semtup ding ti jong hi ngaitona business trade ho hi hoitah a semtup ding ti hi, lhamasa a chu sign ho bolna ding jong hi nasatah a process hi ana chelha ahin, hiche ahung chelha ahile chun Saudi Arabian ho hi alangkhat na chu Muslim ho ahiuvin, hita chu Muslim country in jong US ahin support na, Israel ahin support na ahile chun Israel ho support na Muslim ho chan gei jong ahung pan thei uva ahile chun Muslim hon hiche target anei ho Muslim country tumbeh khat semdoh ding tia agon ho hi ahung fail theina lampi ho jong aum jeh a chu hichea i vet na ahile chun ijakai hi politics hiche ho deal ho jeh jong hi ahi ti ho jong hi mu ahin, ahile tuhin i topic u hoi deuvin gasei be kit leu hen Israel gam hi gave leu chun 1946 laiya chu hiche Israel gam tu le tua Israel gam tia i het pen u chu hiche ahin, ahinla hiche 1946 laiya hi Palestine hon hita hi ana toupha u ahin, green color umna ho hi Palestine ho touphana ahin, akang umna lai white color umna ho hi Israel ho chenna ahin, gave leu chun hiche Israel gam hi atamjo pi hi Palestine hon atoupha ahi. Ahinla 1947 a hi gave kit leu hen akeh khat tobang hi Israel hon ahin lo dim tauvin, Palestine ho touna mun ijat ham khat hi alahpeh u ahitan, aban le 1949 le 1967 kikah a hi gave leu hen hichea hi Gaza itina pen u chu ahin, Gaza Strip ti ahin, Gaza Patti jong atiuvin. Hiche Gaza ahin, ahilouleh West Bank tia jong kihe. Hiche lai mun bou a hi Palestine ho hi akinotdoh tauvin, adang cheng hi Israel hon hoitah a hita chu control abol u ahitan. Tua present, 2012 a pat a tua present chan, tu chan gei a hi, a map hi i vet na ahile chun hiche tobang hi ahitan. Tua West Bank kitina lah a ho jong hi atamjo pi hi Israel hon ahin lo gam uva, agam ho tamjo pi hi alahpeh tobang u ahitan. Aban le Israel sepai ho hi hiche lai lah a gache teng uleh Palestine hon songa ana sep uvin kiboina hi aum jing e ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu achang le hiche langa boina aum lou va ahile hiche langa hi boina hi um deu jing tobang ahin, hiche chu i het soh kei u ahin. Israel le Palestine ho ahitai, akithat uve ahitai, kikap uve ti chu ana kija jing ahin, ahinla tu chunga vang hi, war hoitah a phondoh ahi phatna hi, hiche a map ho jong hi hung kikhel jou kei dinga jong hi dinmun a aum tai ti ahin, tuchung hi serious mong mong ahitan, hijeh a chu, injouva, Gaza Strip a kona amahon bomb ahin kap nau, missile 5000 lang ahin kap nauva Al-Aqsa Storm tia ahin minvona pen u hi. Hiche hi alangkhat na chu ivet na ahile chun Israel ho version a hi ivet na ahile achom asei uvin, aban le Hamas lang ho a kona hi ivet na ahile chun achom asei kit jiuvin. Ahinla hichea hi gave leu chun hichea Israel hon Pathen ahou uva, hichea hi Muslim hon Pathen ahou ahin. Hiche kikah a jong hi ichan ham khat na hi boina um ji ahin. Hita chu, compound khat na Pathen houkhom ahina ban uva chu ahou u ahung kibah lou teng le hin ichan ham khat na hi kinahna hi um deu jing. Ahilou vaile hiche lai lah a hi function ahung um teng le hin Israel police ho chunga hi hiche Hamas hon song asep uvin, hita chu police ho jong hi jalou tah a, anop nop a hi abol uva. Hiche houin sunga, amaho Pathen houna sunga hi, a temple sung uva hi gajam lut kit jiu dan a hi kiseiyin, hiche chu police ho jong hin, Israel police ho jong hin khatvei hi, smoke bomb ho ana kap khum uvin, tear gas ho akap khum uvin, hita chu, migilou ho chu hin koudoh uvin ti chan geiya jong hi, amaho Pathen houna sunga jong hi nasatah a kiboina ana um khai ti ho jong chu imu ahin. Hijeh a chu tu chunga jong hi Hamas ho hin hiche minvo a Al-Aqsa Storm tia jong hi aminvo uvin. Hiche mangcha a hi tu chunga hi bomb 5000 lang hi ahin kaplut nauva Israel gam hi attack ahin bol u ahi ti ho jong chu mu ahin, hiche West Bank iti nau chu ahin, hiche Gaza chu ahin. Hita chu, aphat chenga hi West Bank ahilou vaile Gaza a hi Israel ho le Palestine ho kiboina hi um jing ahin. Hijongle hiche jet langa map hi gave leu chun hiche lai ho se hi boundary ho jong hi Israel in hoitah a fencing abol a, hoitah a, hiche migilou ho ahung lut theilouna dinga hi, ahung lut sun ho jong Gaza a kona hung lut ho jong hi check hoitah a abol jiu ahin. Ahinla tu chunga hi, hiche Israel sepai ho tile hin intelligence ho jong hi afail e tia jong hi news chat chom chom a jong hi ahungin, ajeh chu tu chung kiboina a hi hiche lai lah a jong hi Hamas hon nasatah a Israel ho hi a-engbol uvin, hichea kona Israel mipi ho jong hi aman uvin Gaza a jong hi apolut uve ti ho chan geiya jong hi mu ahin. Aban le hiche Gaza a kona hi amahon tu chunga attack ahin bol u hi bomb 5000 ahin kaplut keu hilouvin, tui chunga jong, lei chunga jong hita chu attack abol uvin mun jat chom chom a hiche lai lah a hi nasatah a Hamas ho hin Israel mipi ho chunga hi khansetna anei uve ti ho jong hi mu ahin. Chule tu chunga hiche Hamas hon, Israel attack ahin bolnauva hi Israel ho hin function amaho houdan dungjuiya chu, program nei lai tah uva hita chu surprise tah a hi kiginlou pet tah a hi attack abol u ahi ti ho jong hi mu ahin, hijeh a chu tu chunga Israel mipi ho thina hi amoh in kile talou ding ahi tia hi Israel PM pa jong hin thuphonna anei a, hita chu tu chung Hamas ho natohna chunga hi war kiphongdoh ahitai tia hi hoitah a phondohna ho jong anei ti ho jong chu mu ahin. Hiche Israel gamsunga hi ei India mi tampi jong, natong dinga che a Israel gamsunga jong hi um u ahin, ajeh chu Israel le India jong, relation hoitah nei ahi jeh a chu India mi tampi jong um ahin, India mi keu hilouvin eiho Kuki namte jong mi tampi hiche lai muna hi um a, Israel sepai a pang jong hi mi ijat um ahi ti ho jong hi ihet soh kei u ahin, hijeh a chu ahithei ahile taona ho a jong hi deljui u hitin, amahon jong eiho iboi lai uva chu ichan ham khat relief paisa ahilou vaile sil le chen tampi a jong ihin kithopiu ahin, hijeh a chu tu le tu a hi Kukite chenna ho jouse muntin Bangladesh hihen, ahilouleh Kawl gam hihen, Manipur gam hihen, Israel gam sung hijongle aboi laitah ahin, tu chung hi Pathen hin eiho Kuki namte chunga hi ipi ham khat vang hi imusah go e ti hi thengtah a hung doh ahitan, hijeh a chu ahithei chan a hi Pathen sumil louvin Pathen koma hi taona inei jing diu ahi ti jong chu neocha iga kihetsah u ahin, hiche Iron Dome ho jong hi tu chunga hi ichan ham khat na hi fail dan a hi mu ahitan, sanga lang hung kikap lut chu boi mong mong ahitan, ahile injo a iga sei u, Iran ho jong ajao e tia neocha iga seinau chu ahile, hiche Israel intelligence ho hin masanga chu hiche Iran ho hin nasatah a hiche Palestine ho jong hi akithopi jing u ahin, Gaza a um ho ahin, West Bank a um ho ahin, hiche ho hi galvan nasatah a supply abol jing u ahin. Hiche na galvan ho supply abol jing lai uva hi Iran jong hin tua hi nuclear weapon ho jong hi semdohna dinga hi nasatah a pan ala a, US le Israel kitho a, hiche Iran ho nuclear asem ho hi alolhin louna ding te a hi nasatah a pan ala uva, hita chu asuhmit mit jeng u, thil khat ahin tohgot uva ahile amaho hin, Iran ho hin nuclear hin semdoh u hen lang hile Muslim ho hin ichan ham khat na tha ahin nei diu, gam ijat ham khat hin gentheina ahin toh ding ahi ti ahi. Amaho hin akham kham jing u ahin, hijeh a chu tu chunga hi Israel intelligence ho hin Iran in Gaza ho itobang weapon, ti chu galvan supply abol am ti lang hi ngaito behseh talouvin, Iran hon nuclear asemdoh louna ding te lang joh hi amaho hin focus abol uve, hiche lang joh hi aboipi nasa lheh jeng uve ti ahin. Hijeh a chu Iran hin Hamas koma hi galvan ijat a supply a, ahilouleh ijat ahin pehlut ham ti lang hi ana hana asah lou jeh a chu Israel intelligence lang fail ahi ti a jong hi mu ahin, ahinla tu chunga hiche Hamas hon nuclear hi jongle hichea missile sanga lang ahin kaplutna ahi, Iran hon ichan ham khat na hiche Israel intelligence ho alang khat na aboi kah ahi, amahon hiche langa hi ijat ham khat hi supply ana bol uvin, hiche ho a kona hi tu chunga Israel attack kibolna hi, hiche thilsoh ho hi hung umdoh ahi ti jong hi mu ahi. Hiche chu neokhat tunia Israel gam boi dan ho iga het theina ding uva ihin sei ho chu ahin, ihet them diu katahsan in, hiche na chunga jong hi tua hi war aphondoh tauva ahile chun, hiche Israel gam a map hiche ivet pen u hi, hiche laiya West Bank jong aum nalai in, hichea Gaza jong aum nalai in, ahinla tu chunga hi Israel hon war hoitah a ahin phondoh uva ahile chun, masanga sanga neocha cha kiboina ho chu hitalouvin, hiche lai map ho jouse jong hi hung kikhel maithei ahi ti hi ahin, itiham khat na hiche chungchanga hi update ahung um a, hiche sanga khoh joh a kiboina ahung um a, masonna ho ahin nei uva ahilouleh hiche thu a hi update ho ahung um ahi jongle, hiche ho jong chu aban bana ihin sei diu ahin, tua a gal hung kipat dan ahilou ahile Israel ho le Palestine ho hi ipi bola phat chenga kiboi uva ahilouleh tu chunga hi hiche tobang boina ho hi um ham ti ho jong hi het themna diuva abul ihin pat u ahin, aban bana hi update ihin bol diu ahin, social media jat chom chom a jong chu ivet na ahile, hiche Muslim ho hi khanse mong mong u ahin, Israel numei ho avan asut peh uva, hita chu alhang phonga gari a kai lele uva, mi tampi avetsah uva, akeu tola umsahna ho jong tampi aumin, ahinla hiche tobanga gal a, agal hina bol louva, mipi chunga humanity a khansetna anei ho Hiche ho hi galjona ahipon, tu chunga eiho Meitei ho toh ikiboina uva jong eihon amaho chunga khansetna inei pouvin, ahinla amahon eiho chunga ichan ham khat a khansetna anei jeh uvin, vannoi leiset hetna jong ahung um uvin, akipalnau tampi jong ahung umdoh e ti ho jong chu mu ahin, tu chunga hichea Israel le Palestine ho kiboina jong hi Muslim hon hiche tobanga mihem chunga khansetna anei uva ahile chun tu chunga Israel gam hi hung thengset dinga vang hi mu ahin, Israel ho hi powerful mama, Manipur sanga gam neocha hijongle vannoi leiset a jong a powerful a kihe ahin, power hi thanei tah ahilouva ahile agalvan manchah ho jong hi vannoi leiset in anei joulou ho chan gei jong hi nei ahiuvin, hijeh a chu tu chunga hi gal ahin phondoh tauva ahile hichea West Bank ahiloule Gaza ho jouse hi kichai ding dinmun a hi ahung um tai ti chu neokhat iga hetthemna diuva tuni Kuki Channel mangcha a Israel gamsunga missile 5000 lang kikap lutna a, Israel PM pan gal aphondohna chungchang ho neokhat iga hettheina diuva in seithei u hiche chan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in kasei ma banga chu update ahung um ahile aban ban a hi ihin sei diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.